Jilangso Barika Teron arong along Jal Jeevan Mission Scheme along-e EM Madhuram Lekthe arideng pen long-e kesompon. Lang le ave te monit ta ring-un-e athe lang henlo echete. Lasonsi Karbi Anglong arlo pen kepaphiup Langpher constituency keparlo Jilangso arat atum kejun alang kaduredet pen ajok penang an kesung keboi chetong nanglo. Lang ejoi kejunji aphan rong arlo pen kilometer 2 3 anbak ajak keding an lang chosok damsi lang ejoi kejunji aphan kesung kachetong nang. Lasonsi kedamtang arni Jilangso arat atum EM Madhuram Lekthe along dam pen choningri damsi EM Madhuram Lekthe arideng pen Jakhong pa chiklo niphai 22 arni Jal Jeevan Mission Scheme along-e sompon tanglo. Lasonsi Jilangso arat atum kesung angdeng pen nangkepajokdun thek apot Jilangso arat atum EM Madhuram Lekthe aphan kachoro lapen hirjume pajirpon. Pini dak Langpher homosti angkang lo, Langpher homosti along kepaphinai pulote pu Jilangso Klordung laso havar ike lo. Dak arong arat atum akesung nai alam abangke lalo kejun alang. Lasi labangso kejun alang dak arong arat ta kopai lo. Penang anarji keding pen lang kejun longle, latum lang kesok dam ta helo pikpik. Kilometer 2 3 an alanglitum lang kesok damji aphan ta chepakosto nangnang. Lasi ilitum detpi Prime Minister Narendra Modi ji a-scheme pen ilitum la Jal Jeevan a-scheme ilitum ladak Jilangso havar aphan pipon longlo. Penke pini pen abangke labangso scheme pangcheng ponji aphan tame a-machine amukha ta nangli-etlo, pen anujok ta nelitum non hejong sompon ik-etlo. Lasi neli dak rat atum aphan ta choningri tekanglo, je labangso scheme mesen pen kopusonsi lang jun longji ma, labang chelangdun pame nangpo. Te lason a-scheme ke longverve. Lapen ke ring ta adon tin pachetang eton e. Lasi labangso scheme pensi ilitum adon tin tame lang abangke longponpo. Lasi labangso scheme abangke kelang kecharine abangke lake dak methang arong amekar arat atumsi labangke chelangdun nangpo. Contractor atum abang hoitu ale aphan keklem kon ma kenangji labang klemkledet tahai. Lason jongsi dokok pulo tangte lake neli ta kaita puverlo, neliphan nangkhobor iknon. Lapen ke nanglitum rong asar pen chenglok, nelitum PS president committee atum do, rong arat atum do, latum abangke chelangdunlot nangpo. Kosonsi mesen pen athe bang-e batai si nangsompi tekangpo. Kam tanglo handover lo pulote bang akam avelo ke daito avelo. Lasi la handover ave angkosi ilitum abangke chelangdun pame nangpo. Lapen ke tovar non abangke hoitu labang bihek tahai. Sitame mo arnisi ningkan 20 aphi tame ba ningkan ke bale ba ningkan 2 3 aphi tame jongsi tovar akethe longlo pulo tangte hala pipe jitu kesomtang a-pipe tame ako paheno thulap ti mati di. Tovar pen abang asapso pangjar muchotsi laso pipe tame sompon nangpo. Future planning lo hedi. Lahai ta mathapon-et si keme. Athe rong asor atum ke chinine mati tovar ke dan veji pupo. Dak adu masi che-echok ati. Masi tovar pen asapso pangdar muchot nangpo. Lalo mepiklo pini ladak nelitum la election ahut pen chenglok, election det aphi sitame akaprek a-demand ave dak rat atum kejun alang abang. Lapen tovar homoisa abangke lake dak det kalilo, nahok ado, sap sap sup la rong along abang do. Lasi la lang abang helo alanglitum isi kekosto nai kedo kethak dak arat atum. Lasi pini ning arongpiklo nelitum labangso arat aphan lang kemesen alang pajun longji aphan abang sorkar pen itum kachinghon Narendra Modi ji lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council itum kachiningri ateng pen alangli labangso scheme nangpiponlo, lasi alangliphan suri suri ta achoro pajir-iklo. Pen ke current alam do ladak, current abang ta ladak rong chukimdet pen pini anta current avela. Lasi laso alam abang ta neli pamohet chingkilonglo SDO aphan Howraghat Division. Alangli November achiklo along proposal nangpidunoi pusi pulo. Pen MLA sir Bidya Sing Engleng kehai sitame alangli methang letter pen tok pensi doke dolo. Seta dak abang ke new connection, akimi si connection nangkokpo. Ningkan 30 an sisi. Sitame nelitum nonpu an lang son lang mesen pu longle ajoksi pini EM sir nangkachinghon nelitum aphan Jal Jeevan Mission pu labangso scheme nangpiponlo. Si alang abang nelitum longlo pulote ba kelonglo pu ansi nelitum ta rat atum ta ning chethelo lapen nelitum ning sampik ano EM sir, sir Madhuram Lekthe sir aphan ta ansose suri suri kardom pajir.